Punkt üks, siin on head ruumid. Selliseid ruume on vähe, kus on nii palju head valget tühja seina. Neid on siin kolm. Tekis küsimus, kas panna siia installatsioone või pilte läbisegi. Töökäigus otsusin ainult piltide kasuks ja panin kolm seeriat. Võimalikult mitmekesisuse printsiipi silmas pidades. Keskmises saalis on kõige tähtsam ja kõige mahukam seeria. See on minu võsade seeria või pusade seeria, mida ma olen teinud terve oma loomingulise elu. Alates 1995. aastast ja jätkan veel edaspidigi siia näitusele. Panin üles uusimat ja varem avaldamata materjali, mis on nagu endagi jaoks uus ja huvitav olnud teha ja siis konkreetselt selle näituse jaoks tehtud. Ja siis külgsaalides on väga tähtis viimatine seeria koos Mare Vindiga tehtud näituselt Geomeetria ja metafüüsika, kus ma komponeerisin metafüüsilisi ruume ise ateljee tingimustes minemata kaameraga välja. See oli nagu selles mõttes kontseptuaalselt väga radikaalne samm, et enam ei käi mitte fotoaparaadiga võsas ragistamas, vaid teed seda kodus. Ja siis kolmandas külgsaalis on üks mõistatuslik objekt, mis ma leidsin ka ammu Saaremaalt ja mis jäi mu meeli vaevama ja sellest tekis näituse idee ja lõpuks näitus. See näitus on nüüd rännanud maailmaski mitmel pool, Roomas, Helsingis, Eestis mitmel pool ja nüüd otsustasin sellesse komplektide ka kaasata, kuna ta on selline tähtis näide sellest minu loomingulisuse väljendusest. No, Elnara Taidre tekst on sellepärast tähtis, et tema sõnastas selle kogu selle minu asja nagu üsna mõne lausega ja üsna tabavalt väga nagu selgelt. Ja see pealkiri Oma ruumid on samuti pealkirjana väga tabav ja väga selline lihtne heas mõttes võtab kogu asja kokku, sest et see, mida sa teed kunstnikuna, ongi tegelikult oma ruumi leidmine ja oma ruumi nii-öelda sõnastamine või kehtestamine. Ja siis siin see näituse, see pealkiri ongi nagu kõige tähtsam võtmesõna selle materjali tekstilises kokkuvõttes. No, ühendav lüli on see sama, see oma ruumi otsimine ja oma ruumi pildis väljendamine. Et kuna need seeriad on tõesti väga erinevad, siis vaataja võiks siit selle ühisosa ise nagu leida. Kuna see tekst sõnastab selle ära, selle, mida on tehtud. Pildid on väga erinevad, seeriad on väga erinevad ja siis ülejäänud otse nagu vaatajale endale lahendada. Kas ta leiab selle või leiab?